Väga tihti küsitakse minu käest, et mis imeloom on Põkk? Sellel on väga lihtne vastus. Pärnu linn kui õpikeskus. Mina olen Kaire Mertsin, Pärnuva hariduskeskuse direktor. Mina olen Virve Laube. Kaire on minule väga hea kolleeg. Ja haridusvaldkonnas olen töötanud pikka aega, varsti ligi 50 aastat. Kindel teadmine, et me tahame pakkuda siis meie ümber olevatele üldhariduskoolidele võimalust saada meie majas kompleksselt ja kompaktselt sellist praktilist loodusõpet. Et see oli selle kogu selle maja projekti loomise algne idee ja sealt koos me hakkasime Virvega siis seda osa edasi pusima, et kuidas oleks võimalik teha nii, et mitte igasse kooli ei looda oma laboreid ja ei osteta väga palju erinevaid selliseid õppetööks vajalikke seadmeid, vaid me fokusseerime selle ühte keskusesse ja võtame need vahendid kasutusele üle linna õpilaste heaks. See logistika näeb välja siis umbes selline, et kuu alguses annavad nad siis meile teada, et kui paljud ja millised klassid ja täpselt millised õppeprogrammid on nad siis valinud. Ja meie poolt siis juba programmijuht tegeleb kogu sellise kogu linna logistikaga, et kõik jõuaksid kenasti meie juurde programmidesse. Ja kui nad on siia siis saabunud, siis selle ühe klassi komplektiga õpilastega tegeleb kokku meil kolm inimest. Et klassi jagatakse siis pooleks. Pooled õpilased saab siis endal üks programmi õpetaja, teise poole klassis saab siis teine programmi õpetaja. Ja kõikide klassidega liigub kaasa siis oma korda veel siis selle kooliga saine õpetaja või vahel arvaga siis saati õpetaja. Pärnu linna haridusvõrgus on kokku 19 üldhariduskooli. Ja nende õpilased käivadki siis erinevates õpipaikades, võtavad osa erinevatest õppeprogrammidest koos õpetajatega. Õpilaste arv on üle 7000. Selle üle me olemegi väga uhked, et on kaasa tulnud kõik koolid, et on kaasa tulnud ka need koolid, kes meiega haldusreformi järgselt siis liitusid. Ka nemad osalevad nüüd meie PÕKK-programmis. Ja saavad samamoodi käia siis erinevates õpipaikades. Ja võib-olla selle meie süsteemi selline varjatud rikkus on see, et selline erinevate õpipaikade külastamine avardab noortes ütleme sellist kogukondliku silmaringi, et ta näeb väga lähedalt neid organisatsiooni õpipaiku huvikoole, õpetajaid, oma valdkonna spetsialiste, et see särasilmne, innustav oma valdkonna tõeline kuru spetsialist õpetaja võib olla väga nakkav. Ja see väärtus, mida me sealt tegelikult ju veel saame, ongi see, et olen väga õnnelikud selle üle, kui mõni laps leiab tee, on see siis loodushariduse juurde, tehnikahariduse juurde ja miks mitte üldse näite kunsti juurde, mille peale ta pole võib-olla kunagi mõelnud, et see võiks olla tema tee käia, sest on valdkondi, millega huvihariduses liituda on kuidagi kergem. On see siis kaunid kunstid, on need spordivaldkonnad, aga selliseid spetsiifilisi huvisid lastes üles leida ka lastevanematel endal kodus on oluliselt keerulisem märgata. Olen Liina Õmblus ja olen Pärnu Kuninga tänava põhikooli õppele juhataja. Kahte sorti õppekava õpetame, nii lihtsustatud õppekava kui põhikooli riiklikult õppekava. Programmist Pärnu linn kui õpikeskus, et me tõesti tunnetame, et me õpime palju laiemalt, et meie kooli lapsed ei õpi ainult selles koolihoones, vaid tegelikult ikkagi Pärnu linn on nende õpikoht ja me kasutame neid võimalusi. Ma käisin siin paar aastat tagasi kaasas ühe meie sellise probleemse klassiga, kellel olid hästi palju käitumisprobleeme siin hoones. Nad olid tiheli koos. Ja me käisime keemiaprogrammi lõpetaja, palus mu kaasa, et selline
ikkagi laboris ja et äkki on abiks. Ja see, kuidas need lapsed nagu muutusid juba sellest hetkest, kui neile ulatati need valged kitlid ja kummikindad, et kuidas nad olid väga tähtsad oma kõigi nende vahenditega. Meil ei ole seal majas enamasti kõige väiksemadki probleemid, lapsed on nii haaratud ja hõivatud. Ja sellest samast programmist on mul meeles see, et kuidas meil oli nagu järsku, oli meil selliste rüblikute asemel 12 keemiaprofessorit, kes valmistasid väga täpselt H2O ja naatriumkloriidi lahust. Et kui ma oleks siin koolis neil öelnud, et segage soola ja vett, et see poleks olnud üldse nagu see, aga selles laboritingimustes, kus nad pidid väga täpselt, väga ettevaatlikult võtma, tegema mingeid neid asju, et ma imetlengi nagu seda, kuidas ka need lihtsad asjad suudetakse nagu lastele teha põnevaks, köitvaks ja siis nad ongi hoopis mingi magic, et see ei ole selline igav õppetöö. Meil on tegelikult väga pikaline koostöö ka Pärnu kunstide maja, nüüd siis Pärnu kunstide kooliga, et meie lapsed alates viiendast klassist käivad kunstitundides seal. Ja meie alates viiendast klassist klass jaguneb kunstitunni ajal kolmeks grupiks. Ühte gruppi juhendab meie enda kunstiõpetaja, kes siis tagab, et nad eelkõige saaksid selle õppekava pädevused. Ja kahe gruppi juhendajad on siis kunstide maja professionaalidest kunstiõpetajad. Ja nende juhendamisel lapsed õpetavad või õpivad kompositsiooni, keraamikat, kõike seda, mida meie siin tavalises koolioones neile pakkuda ei saaks. Hukka-programm on Pärnu linnas väga pikalt olnud selle programmi raames. Tegelikult meie koolis õppivad erivajadustega lapsed, iga erivajadustega laps osaneb vähemalt ühes tasuta huviringis Pärnu linnas. Ja sinna on kaasatud lisaks siis Pärnu kunstide koolile ja Pärnavale ka muusikakool. Nii et lapsed ja need tunnid on samamoodi tegelikult lõimitud laste koolipäeva. Nad tulevad hommikul kooli, nende jaoks on need samasugused tunnid nagu kõik teisedki tunniplaanis, aga nad lihtsalt toimuvad kusagil teises hoones ja teiste õpetajate juures.